pikiran kalak. Katakan kita kalak si berbahagia bas Tuhan. Amin. Puji Tuhan, Bapak Ibu. Dan di akhir pujian nanti kami minta kakak Mama Yohanes pimpin kita di dalam doa firman sekaligus dengan doa persembahan. Terima kasih, Tuhan. Ku naikkan syukurku. Terima kasih, Tuhan. Bapa, aku berterima kasih. Puji Tuhan. Haleluya. Juah-juah. Horas. I bas perpulungenta, bas paksa enda. Haleluya. Pengkhotbah pasal 4 ayat 9. Ya, mungkin aku khotbah sekalenda bahasa Indonesia, sebab kam pasti tehndu kerina bahasa Karo, cuma beru Sinaga enda kuakap la tehna bahasa Karo. Sebab ia lahir di Jakarta, galang i Jakarta, tentu bahasa Karo pasti la tehna, apalagi bahasa Batak, aminna pe ia beru Sinaga. Jadi pagi hari ini kita akan dengar firman Tuhan. Enda me serana adi pelaminen mejile. Pengantinna jadi la idah. Jadi kam nge si kukhotbahi sekalenda, sebab kam nge si kuidah e. Bage ni kukari lalap dah do, musika ke kerahungku. Ya, jadi saya harap ya Josia dan Wati, ya. Sebab panggilanku Wati saja, Om, nina. Dikasih gelar kok, si seri gelarna. Panggilan mulai rumah tangga Anda berdua. Berdua lebih baik daripada seorang diri, karena mereka menerima upah yang baik dalam jerih payah mereka. Nah, saudara-saudara yang diberkati Tuhan, bahwa ini merupakan satu kehendak Tuhan dalam setiap hidup kita manusia. Secara khusus, ya, dalam hubungan rumah tangga, dikatakan bahwa berdua itu jauh lebih baik daripada seorang diri. Makanya di Taman Eden, ketika Tuhan melihat Adam itu sendiri, Tuhan berkata, "Tidak baik manusia itu seorang diri saja." Karena kenapa? Walaupun Tuhan menciptakan Adam dengan sempurna, tidak ada kekurangannya, toh ternyata Tuhan menciptakan binatang itu berpasang-pasangan. Tuhan menciptakan burung itu terbang berpasang-pasangan, tetapi manusia, dia seorang diri saja, dan Tuhan berkata, "Tidak baik manusia itu seorang diri saja." Baik daripada seorang diri. Karena jikalau yang satu jatuh, yang satu bisa mengangkat. Jika yang satu lemah, yang satu bisa memberikan kekuatan. Makanya bagi kita, para laki-laki secara khusus, Tuhan menjadikan penolong bagi kita. Maka khusus bagi Yosia dan Wati, kalian itu Tuhan pertemukan, ya, sepadan untuk bisa saling menguatkan, saling menolong, seirama, sejalan dalam menjalani bahtera rumah tangga kalian. Amin. Nah, oleh karena itu, hari ini merupakan satu hari yang sangat baik bagi Anda berdua. Karena seingat saya, sekitar 6 atau 7 tahun lalu, Jusini berangkat dari Desa Lingga Julu ini menuju ke kota Jakarta. Berangkat dari sini, Josia ini adalah seorang anak yang takut akan Tuhan. Karena Josia ini, dia dulu pemain musik mula-mula di GBI Karmel ini. Ya. Tentu dia diperlengkapi hal-hal yang baik. Dia diperlengkapi hal-hal yang luar biasa dari tempat ini. Dan saya berharap, ya, Josia, walaupun kalian setelah menikah ini kembali ke Jakarta, peliharalah terus hal-hal yang baik yang saudara terima dari rumah Tuhan di tempat ini. Jadi, dalam membina rumah tangga keluarga, kalau hal-hal yang baik saudara bawa, berarti peran sebagai suami itu akan menjadikan satu suasana keharmonisan dalam rumah tangga, di mana suami mendukung istri, suami memberikan kekuatan kepada istri, suami memberikan dorongan-dorongan yang positif kepada istri. Karena kenapa? Kalian Tuhan pertemukan untuk saling menolong dalam segala hal. Ya. Dan sudah 5 tahun berpacaran. 5 apa 3? 5 kan? 5 tahun ini luar biasa ya. Sudah berapa kali putus? Hah? Aku pe marenda ni rodong, 6 tahun kami ngerodong, walu kali aku putus. Oke, pacaran. Dalam masa-masa pacaran Josia dan Wati ini, kenapa saya tahu? Karena kami sudah konseling dan saya sudah tanya. Berapa kali mereka putus. Tapi pada akhirnya, inilah jodoh. Amin. Jodoh itu berarti Tuhan yang pertemukan. Apa beda jodoh dengan jadah? Hah? Maka dulu kai bedana jodoh ras jadah? Adi jadah, ya, terlalu terus berbagai. Adi jodoh dipertemukan. Jadi Josia dan Wati ini merupakan jodoh yang dipertemukan oleh Tuhan. Jadi dengar baik, ya, Josia dan Wati, firman Tuhan memberikan satu pengertian kepada setiap kita manusia bahwa berdua itu jauh lebih baik daripada seorang diri. Berarti kamu berdua, berdua si berpikiran, lanai sada. Ya. Adi selama enda, ya, khusus peserta kuban manusia. Selama enda, di sendu, ate-atendu sajalah. Lawan sungkunen teman pemalang. Intina, waktu kam sekalak denga, kam betul-betul bebas. Tidak perlu dikendalikan oleh siapa pun. Woi, man nindu. Enca poindu berundang ini, berarti gundari enggo harus pikirkenndu kam lanai banci ate-atendu. Amin. Bagenda ia. Bicara perlu aku sen, oke? Kupinjam sen, ntah man ise pe kupinjam sen e. La kusungkun ibu gembala. Sebulan kari kugalari ningku, ternyata sebulan e la tergalariku. 2 bulan pe la tergalariku, dungna kiam aku lanai idah. Kira-kira ise kak ndaramina? Pasti ndaramina ibu gembala. Abina pe la kusungkun persetujuanna, ya, terus ya. Ternyata enggo otomatis. La pe kusungkun ia, ia enggo otomatis ikut i je, bas keputusenku enggo ikut ia. Aminna pe la kupindo persetujuanna. E maka gundari renungkenndu. Kai pe keputusenndu, la pe sungkunndu beru nangin enda, la pe libatkenndu ia pas, secara otomatis ia enggo terlibat. Oleh rencana dan kehendak Tuhan, maka hari ini anak kita Josia Permata Tarigan dan anak kita Fridawati Regina Sari Guru Sinaga datang menghampiri Tuhan, menghadap altar Tuhan, hendak menerima peneguhan pernikahan atas mempelai rumah tangga mereka berdua. Oleh karena itu, saya menjadikan saudara semua yang ada di dalam ruangan ini menjadi saksi atas pernikahan mereka. Saya akan bertanya kepada mempelai laki-laki. Saudara Josia Pranata Tarigan, bersediakah saudara menerima Fridawati Regina Sari Beru Sinaga ini menjadi istrimu yang sah dan yang dijodohkan oleh Tuhan? Bersediakah saudara mengasihinya, menghargainya, menghormatinya, baik pada waktu susah atau senang, baik pada waktu kaya atau miskin, baik pada waktu sehat ataupun sakit, serta melupakan orang-orang lain dan hanya berpaut padanya saja selama saudara hidup? Jika saudara bersedia, jawablah, "Haleluya, saya bersedia." Haleluya, saya bersedia. Saya akan bertanya kepada mempelai wanita. Saudari Fridawati Regina Sari Beru Sinaga, bersediakah saudari menerima Josia Pranata Tarigan ini menjadi suamimu yang sah dan yang dijodohkan oleh Tuhan? Bersediakah saudari untuk menghormatinya, mengasihinya, baik pada waktu susah atau senang, baik pada waktu kaya ataupun miskin, baik pada waktu sehat ataupun sakit, serta melupakan orang-orang lain, dan hanya berpaut padanya saja selama saudari hidup? Jika saudari bersedia, jawablah, "Haleluya, saya bersedia." Haleluya, saya bersedia. Silakan saling berhadapan. Di hadapan Tuhan, jemaat, dan keluarga, saya, Josia Pranata Tarigan, mengambilmu, Fridawati Regina Sari Beru Sinaga, sebagai istriku yang sah dan satu-satunya. Saya akan mengorbankan seluruh hidupku demi keutuhan rumah tangga kita, baik pada waktu senang ataupun susah, baik pada waktu kaya ataupun miskin, baik pada waktu sehat ataupun sakit. Saya akan menghormatimu, mengasihimu, dan menghargaimu selama saya hidup. Demikian janji ini saya ucapkan, kiranya Tuhan menolong saya. Silakan, Ibu. Di hadapan Tuhan, jemaat, dan keluarga, saya Fridawati Redi Masari Boru Sinaga, menerimamu Josia Pranata Tarigan sebagai suamiku yang sah dan satu-satunya. Saya akan mengorbankan seluruh hidupku demi keutuhan rumah tangga kita, baik pada waktu senang ataupun susah, baik pada waktu kaya ataupun miskin, baik pada waktu sehat ataupun sakit. Saya akan menghormatimu, mengasihimu, dan menghargaimu selama saya hidup. Demikian janji ini saya ucapkan, kiranya Tuhan menolong saya. Saya sebagai hamba Tuhan yang dipercayai oleh Tuhan pagi hari ini akan meresmikan hubungan Anda berdua menjadi suami istri yang telah dipersatukan oleh Tuhan. Di dalam nama Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus, yaitu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Dan siapa yang sudah dipersatukan oleh Tuhan, tidak boleh dipisahkan oleh manusia. Amin. Orang tua dari Josia 1 meter di belakang anaknya, dan orang tua dari Fridawati 1 meter di belakang anaknya. Terima kasih Tuhan, oleh karena kasih karunia dan anugerah Tuhan, maka kedua anak kami ini telah dipersatukan oleh Tuhan dalam satu rumah tangga yang kudus. Kami akan berdoa bagi mereka. Bahkan hamba-Mu akan tumpang tangan di atas mereka, memohon berkat Tuhan dari sorga, berkat rumah tangga dicurahkan bagi mereka. Tetapi sebelumnya kami berdoa kepada Tuhan, ampunilah mereka, kuduskanlah mereka, sehingga di dalam hubungan ini ada kemuliaan Tuhan yang akan turun di tengah-tengah mereka. Hamba-Mu akan tumpang tangan di atas mereka. Kami percaya tangan Tuhan sendiri yang akan turun memberkati mereka. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, turunlah berkat rumah tangga dari sorga, berkat damai sejahtera, berkat sukacita, berkat kekuatan yang baru melimpahi mereka. Ku berdoa, Tuhan mengaruniakan di tengah-tengah mereka kehadiran anak-anak laki-laki. Tuhan juga mengaruniakan di tengah-tengah mereka kehadiran anak-anak perempuan. Ada penghiburan dan sukacita di tengah-tengah keluarga ini. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus, segala bentuk kuasa-kuasa kegelapan, roh jahat, intimidasi manusia yang ingin melemahkan iman mereka, saat ini kami patahkan kuasanya dalam nama Tuhan Yesus. Tetapi biarlah Roh Kudus selalu menuntun hidup mereka suami istri. Di dalam nama Tuhan Yesus, terimalah berkat dari Tuhan ini. Di dalam nama Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus, Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Ya, peneguhan pemberkatan sudah selesai. Sekarang saya persilahkan pengantin menghadap kepada jemaat dan keluarga, yaitu Ibu Fridawati Regina Sari beru Sinaga. Beri tepuk tangan bagi mereka. Haleluya. Pengantin silahkan kembali ke tempat duduknya. Akhirnya, kami percaya semua karena kemurahan Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Sebentar kami akan melanjutkan acara di Jambur Desa kami di Kajuru ini untuk mengerjakan kebiasaan-kebiasaan kami orang-orang Karo, ya Tuhan, galari utang adat. Kami memohon kepada Tuhan, Tuhanlah yang memberkati mulai dari awal sampai akhirnya. Ada kemurahan Tuhan, ada sukacita dari Tuhan, sehingga benar-benar damai sejahtera Tuhan turun di tengah-tengah keluarga besar Tarigan, begitu juga di tengah-tengah keluarga besar Sinaga, bahkan seluruh jemaat Tuhan yang bersama dengan kami. Kami boleh menikmati kasih-Mu. Terima kasih Tuhan, kami percaya bahwa berkat-berkat Tuhan sudah melimpah bagi keluarga yang sudah dipersatukan oleh Tuhan. Dan jikalau sebentar kami akan mengakhiri ibadah ini kembali, biarlah kiranya Tuhan menolong kami dalam setiap perjalanan kami. Di mana pun kami berada, ada Tuhan yang menemani kami. Terpujilah nama Tuhan. Berkati seluruh hamba-hamba-Mu yang sudah mengambil bahagian dalam pelayanan hari ini. Pemimpin pujian, singers, pemain musik, semuanya sudah diberkati oleh Tuhan. Dengan mengucap syukur, kami akhiri seluruh rangkaian ibadah kami. Dalam satu nama yang kudus, itulah nama Tuhan kami, Yesus Kristus. Haleluya. Mari Bapak Ibu, dengan mengangkat kedua tangan kita, kita terima berkat dari Tuhan. Terimalah berkat damai sejahtera dari Allah Bapa, mulai saat pagi hari ini sampai Tuhan Yesus datang kedua kali. Maranatha. Pulanglah dan berjalanlah bersama dengan Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Mari bersama-sama kita katakan, Amin. Ya, enggo banci kam kundul. Ulang-ulang nimpal i ja i bas jabuken bere-bere kami, sehat mejuah-juah kam ras turang kami Sinulingga. Tambah-tambah rezeki jadi nari ku pudi, bujur. Sangap kal kam perjabuken kempu kami e. Baba-babai pe kempu kena perjabu kami, gelah kam pe sehat, murah rezekindu. Bujur. Jadi sebenarnya sehat-sehat, ras berjuah kam, ras perjabundu. Ola kam bangga-bangga, sebab rezeki kam buana ras kempu kami. Jadi, pada jawab di sana. Apa kita? Enda kempu ampeken kami turungndu. Enda kempu ampeken kami turungndu, gelah sangap kam bas perjabundu, ola rubat-rubat. Ndeh rezekindu, sehat kam bas kempu si daging si diberu. Bujur. Ai, ngudung. Wah, deh. Coba kalimbubuta, gelah buah bage suan. Mejuah-juah kita kerina, nande bapa mulia. Ikutken tua sangap. Pakenda, pakenda, anak beru Tarigan. La sitaruhken kalimbubuta pejabuna. Pakenda, pakenda. Tarigan mergana, sehat-sehat kerina. Kalimbubu kami, Tarigan mergana, ersada kerina arihna. Sadeken. Karena arah kam, maka kam kerina. Kami anak beru enda. Ajak kalimbubuta si Kalea, lah rantang si ngalang-alang. Ya, e man bandu anak beru Tamara Mala mergana, man kita anak beru Tarigan. kami si ngalo lumas, erciken-ciken arenda kam. Man bandu kam kalimbubu kami suku Tambar Malem mergana, banci dalanindu ku bas manjar-anjar ya. Apai kam kita sirne, de? Sini baru kam, de. De. Juah-juah kita kerina, o nande bapa si pulung. Ras kita pulung, pulung metunggung, arihta pe ula ragu. Ras kita pulung, pulung metunggung, arihta pe ula ragu. Nese mesui bage, dini malemen ate. E maka gayo me tendinta, jujuri Dibata, perena sangapen banta. Oh, e maka gayo me tendinta, jujuri Dibata, perena sangapen banta. Terus, terus, terus. Arah, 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 guys. Asak, asak kalimbubuta, asak. Ya, e nandangi kam kerina kalimbubu kami, Sinaga Perangin-angin, mari ka reh kam dage ku jenda gelah sialo-alo ka, emkap kalimbubuta si ngalo bere-bere ras perninin, mari. Nang daya. Ayo nandangi kam kalimbubu kami si ngalo perninin, mari dalanindu, terus bere-bere. Nandangi kam kalimbubu kami singalo bere-bere, arenda kam kundul jabundu. Beru, bereken, serahkan. Aloken po. Ue, enem, enem. Piga kam pilu man bandu? Enem. Kerina, kerina. Buat bo. Ue, sida, bereken bana si sada isapna. Bereken man singalo rumah sekali ningen. Ue, si sada ngenca isapna. Ai maka peseh enda man kalimbubuta. Si dua isapna bereken man sukut. Ue. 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 Baba kerina po. Ue, apai kam singalo emas, alokenndu nindu. Kam kalimbubu kami sukut. Senina, enggo ersada kampilndu. Singalo bebere. Singalo bebere, Sinulingga ras temanndu sedalanen. Ue, ue, seri. Sinulingga ras temanndu sedalanen kerina. Ya, Pranata Tarigan. Bere-bere kai kam? Bere-bere Purba. Piga tahun umurndu? 26. 26. Iya. Agama tentu enggo Kristen, bage. Pendahinndu? Pendahin bas koperasi. Wiraswasta? Wiraswasta. Iya, alamat Lingga Julu. Iya, bujur, bereken kam nimpalndu. Bisa bahasa Karo? Enggak. Enggak. Ini kami tanya kam dulu nama. Nama yang jelas sesuai dengan KTP. Fridawati Regina Sari. Beru? Boru Sinaga. Berenya? Simarmata. Simarmata, iya. Umur? 24 tahun. Pekerjaan, agama Kristen, ya kan? Pekerjaan? Admin. Wiraswasta? Iya. Iya. Alamat? Kebayunan Tapos, Depok. Depok. Iya. Bujur, terima kasih. Enggo banci kam ku pelaminen. Bernard. Tritius Tarigan nina, Bang. Oh, wai. Oke. Iya, jadi bas kam gia anak beru Tambar Malem, enggo jelas. Maka si pempukenca. Ya. Ya, aku si pempukenca. Gelarku Indra Tarigan. Kita tading Lingga Julu enda. Bas kam gia enggo jelas anak beru Tambar Malem. Adi kam si mpopokenca, apai nge biak senina tengah-tengah jabu Tarigan mergana? Senina tengah-tengah jabu Tarigan mergana. Apai nge enda anak beru tua tengah-tengah jabu Tarigan mergana? Ya, Bang, arih kena nterem kam. Ya. Si mupus tetap nge enda si mupus. E gia ise enda gelarna, orang tua langsung. Oi, turiken iskia, gelarna si mupus, si Depok, ma bage ya hari. Ue, si Depok, ise gelar orang tua enda. Anakna kariban. Almarhum Perdamaian Sinaga. Lit. Relli Simarmata. Beru Simarmata, oke. Wai. Iya. Iya, e maka si nerehkenca. Aku, Hiskia Sinaga. Enggo jelas. Iya, e maka biak senina. Ndi, tengah arih kena biak senina. Ya, aku Jusuf Bangun, kita tading Lingga Julu enda. Enggo jelas bas kam anak beru Tarigan mergana. Iya, adi kam kin biak senina, apai anak beru tua tengah jabu Tambar Malem mergana. Nterem kita anak beru tua bas jabu kalimbubu enda, si ngakukenca aku, gelarku Samsudin, mergaku Subakti. Kita tading Lingga Julu enda, Pak. Enggo jelas bas kam anak beru Tarigan mergana. Iya, e maka anak beru Cukubaka. Endi, po. Aku ulang, gelarku Boy Ginting, kita tading Lingga Julu enda. Asli bere-bere Perangin-angin. Oh, lo palsu are. Iya, enggo jumpa 11, enem arah. Nandangi kam anak beru, nandangi kita anak beru Tambar Malem. Suruh dage kalimbubuta ersikap. Iya, nandangi kam, impal kami ras turangku. Mari reh kam ku jenda. Sipesikap perkundulna. Iya, enggo seh. 466.000. Singalo perninin 266.000. Perbibin 166.000. Iya, nandangi kam singalo bere-bere. Menggo kam ersikap, Sinulingga mergana ras temanndu sedalanen. 46.000. Kita anak beru pe 166.000. Bas tanganen pemerintah, pemerintahenta i Kuta Lingga Julu enda, ntisik kal i bas kerna perjabun, dah kam la banci la lit kari perjentiken. Jadi pedalan kami me enda embar-embar, e me kap nandangi kam anak beru tua ras biak senina. Enda kam anak beru Tarigan ras biak senina, alokenndu. Embar-embar. Adi lit pagi perjentiken tengah-tengah jabu kalimbubundu, embarindu pagi lebe maka pesehndu man kami. Sada man anak beru tua, sada man biak senina. E maka anak beru Tambar Malem. Enda embar-embar. Ras biak senina. Oh. Iya, jadi medungi kami saja lebe bas kami are. Enda lit ban kami surat kawin bas pemerintahan Desa Lingga Julu. Surat kawin ngenca lit, surat cerai la lit. Jadi i bas kam menaken perjabunndu, amin ja gia kam pe kari tading, adi dilo pemerintahan kam pagi gotong royong, mis kam hadir. Enda penukur patukndu, la pagi bias tambahindu. Saja inget program pemerintahta, dua anak cukup, dilaki ras diberu. Inget keluarga, keluarga berkualitas nina si gundari. E maka sekolahken pagi anakta sampai setinggi-tinggina. Enggo, enda alokenndu surat kawinndu, duana kam ngalokenca. Dua-dua. Ya, oke. Bujur. 2025. Emkapken perjabun Jusia Pranata Tarigan, bere-bere Purba, ras impalna Piridawati Regina Sari, beru Sinaga, bere-bere Simarmata. I bas secara adat kalak Karo, i bas jam 12 lewat 5 enggo sah. Iya, kai nari akapndu? Ya, la ras ngalo lumas piga-piga dalan kam, jenda enggo reh anak berundu Tarigan mergana, la malem ate kami, adi la sehken kami ulumas ndanangi kam, nina. Uga nge enda bas kam. Ma nggo meriah ukurndu. Jabu Kundulen Purba mergana, ma bage ari. Oi. Sungkun, gua nina. Enggo meriah ukurna, ya, ai. Jande. Seh ya, kalimbubuta Purba mergana. Oh, jande kai ndai. Jande si bereken kepala desa ndai. Bena emas kai ndai. Oh, wai. Ai ndai. Ai ndai bena. Kali jadi emas. Jadi tambah tolena, enda tukur, enda tukur nina Perangin-angin mergana. Tandana kami enggo seri sepengalon i bas jabundu, enggo kataken kari piga-piga man arah jabu kami nina. Enggo merandal, enggo merandal. Ai maka sungkunndu kerna ulu emas enda ndai, Sembiring. Ia ma. Kuakap enda pinter-pinter saja nge enda, enda ulu emas. Cuba dage nenndu, alokenndu. Suruh bacana. Suruh baca anak. Uai. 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 Ai me pesehna kari man kaina. Ulihkenna. Pengalon Perangin-angin kari ulihkenna. Uai. Man kaina. Cuba belikenndu ya, Sembiring. Ia, enda 666. Uga nindu kam kalimbubu kami, ban arihndu kerina. Uai. Oi. Ya, jadi bagenda, Samsudin. Ya. Tatapndu peterem kami, kami nterem kalenda nina. Ndai, enda tambahi kalimbubu kami, Tarigan mergana 20.000. Oi, enda tambahna 20.000. Nah. Gua nindu. Arih kam. Kalimbubu kami. Oh, enda, enda, apai, kucek ena kerina. Iya. Oh, si la ngerjabu. Enda kami mama ningen. Bereken isap salami kira buluang ai kira mamai. Pinundu sada reh telu. Salami, salami. Salami kira, salami. Bestang-bestang kal kerina ena, anak. Gelah ngutekndu. Enda kuan-kuan, adi langa rulih, langa mulih. Sada saja berekenna, sada. Terus, ku bolang, bolang, bolang di belakang. Mama. Nah. Oh, wai. Oh, wai. Ya, reh nina kalimbubu kami Tamara Malem mergana. Sope langa bukua kami gelarna si ngalo ciciken ndai. Apai nge enda teman kami arih nina. Ya, e man kam puang kami, apai teman kami arih nina si ngalo ciciken. Tarigan. Oi, Perangin-angin ras Tarigan seri nina. Oh, Perangin-angin Tarigan, jabu Kundulen, bage, gua seri. Oi. Perangin-angin Tarigan seri. Seri. Enggo. Ya, ai enggo buka kami gerna, batu amplop enda ndai lit buena 466. Uga nindu kam payo nge? Payo. 466. Ue, cuba ertindu puangta. Oh, uga nindu kam kalimbubu kami. Oh, wai reh nina kalimbubu kami Tamara Malem mergana semana sendalanen. Uga ndai banndu nandangi kalimbubundu si ngalo ulu emas, bage ka ban nandangi kami nina. Oh, tetap kami pe nterem kam sedah kami, enda tambahna tambahi kami 20.000 benar, ndi. Ya, nandangi kam kalimbubu kami Tamara Malem mergana teman sendalanen, enggo tambahi Tarigan mergana 20.000 kelangken anak beruna, 20.000. E maka gundari jumlahna enggo 486. Uga nindu. Enggo merandal. Oh. Ras temanna sendalanen kerina. Oi, bujur ninta, enggo banci kami surut dagena. Enggo, ndi baba mi ena ndai. Nina, jenda kari permen kami rende ia terdua lagu nina. Jadi gelah ula kami kari lalap ngerana, gelah ula, gelah mejile kari kasetna. Rende kari permen kami, kam lebe sukut Tarigan mergana. Bage pe biak senina, sina si pemeren, bage pe si paribaran si pengalon kam kerina. Ateku teman hari-hari. Ya, enggo rende permen kami man kam. Kami sukut Tarigan mergana, silahken dage kekelengen nande permen kami. Bage pe anak Tarigan si pemeren, si paribaran. Man teman geluhku seh rasa lalap, labo kam tersambari. Mejile kutata uis Bekabulu. Kurang tunggung dila temanna, uis langge-langge. Pengarapenku enggo tau kupusu. Kam ngenca permen nande. Tatap aku agingku, tukirndulah min seh ku kelbung pusukku. Terbagesen agingku, lebihen asang si tehndu keleng ateku. Kuta Surbakti maler launa, tapin loberna, tapin ridina. Uga pe pagi kegeluhenta, ras-ras min kita. Ngincuah dalan Kuta Kuala, merga Sebayang si mantekisa, dauh perdalan mama Tiganna, ras nande Nangin nake ngadi pusukna. Peti maler launa, tapin lau berneh, tapin ridina, uga pe pagi kegeluhenta, ras-ras min kita. Nginjuah dalan kuta Kuala, merga Sebayang si mantekisa, dauh perdalan mama Tigan ras nande Nangin nake ngadi pusuhna. Kuta Surbakti, kuta Perbayan, tapin lau berneh, tapin ridina, uga pe pagi kegeluhenta, ras-ras min kita. Merga Sebayang si mantekisa, dauh perdalan mama Tigan ras nande Nangin nake ngadi pusuhna. Ya, enggo seh nandangi kam kalimbubu kami sukut Sinaga Perangin-angin. Ku tengah kam cidahken dage kekelengen nandangi anakndu, tah permen kami, jabu kembana, ya. Pedas matua, adina rusur kam berjut, banci ayu ringut. Tawa ciremin kena, ku tatap senyumin kena. Nambah akap manis, nambah Bere-bere kerina ras perninin. Wah, sekaligus kam kerina ya. Singalo bere, singalo perninin. Ras perninin ndai kerina. Ku tatap senyumin kena, nambah kuakap manisna, nambah kuakap gantengna. Labo manuk ua si la erkedua, rana turah pinakit arah kam latih. Aku kangen si beratna. Kune sakit kena, aku kangen si mbaba beratna. Kai pe labo gelgel, lit nge rusur jadi Sinaga. Labo manuk ura, wari kedun ras wari si pepagi. Kerina labo banci bagi ukur ateta jadi. Puangta, singalo lembasa singalo ciken, e maka kita nak beru. Ya, kam puang kami tergelar singalo lumbas, bage pe singalo ciken. Rende beberendu kempundu, cidahken dage kekelengen nandangi permen kami. Banci berakenndu. Perban seranandu be nggeluhi baba, e kelalanna aku lawes ndahi Jakarta. Seh kal suina nande geluh anakndu. Asa gundari la erturin pendahinku. Perban pe pulah nande enggo me bujur. Bage geluhku nandengku i taneh lajang. Fotondu ngenca, oh nande, ndube asamku ku perlajangen. Pasu-pasundu ndube nande, beraloken kula ras pertendinku. Ula kam tangis, ula kam ngandung nande. Ia tedeh atendu aku. Adi enggo pagi, lit sorena nandengku. Mulih-ulih aku anakndu. Nande, niku nande. Nande, ningku nande. Seh kal suina nande geluh anakndu. Asa gundari la erturin pendahinku. Perban pe pulah nande enggo me bujur. Bage geluhku nandengku i taneh lajang. Totondu ngenca, oh nande. Kue asangku ku perlajangen. Pasu-pasundu ndube nande. aku anakndu. Nande. Ningku nande. Nande. Ya. Ayo maka lanjut kita anak beru, anak beru Tarigan. Ersikap kita kerina. Asa kai kita anak beru Tarigan. Musuh man banta kerina, adi la lit erga 50, erga 100 mereken. Ya, coba disalkan kita anak beru dah, anak beru. So, dua lagu mesti, lagu terakhir. Perban pe pulah nande, enggo me bujur. Bage geluhku nandengku i taneh lajang. Totondu ngenca, oh nande, ndube asamku ku perlajangen. Pasu-pasundu ndube nande, beraloken kula ras pertendinku. Ula kam tangis, ula kam ngandung nande. Gia tedeh atendu aku. Adi enggo pagi, lit jorena nandengku. Mulih-mulih aku anakndu. Nande, ningku nande. Nande, ningku nande. Musik, Ngalo jaho inang. Baik, kita anak beru Sinaga Perangin-angin, mari siban mis contoh. Ersteman meriah kerina. Huhaol maho, huabing maho, paula. Asakai kita anak beru Sinaga Perangin-angin, mari. Salelengon tu boru mo. Tangiang dohot balga ni holongmi, boi dapot nasi ni taneh rohaki. Hasangaponi dapot udo inang, las roham mekel ma ho ganjang ma umurmi. Dainang na uli lagu, inang na uli basa, na uli ate ma i holongmi. Ai dang na mora ho inang, manang maduma ho. Lau bohalmi, kumokop boru mo. Alai, merparbue do upani loja mi. Inang, las ma rohami, inang, las ma rohami, inang, inang na uli lagu. Ngalo jaho, inang na uli lagu, ngalo jaho, humokop hami geleng mon, huhaol ma ho, huabing ma ho, paulakon loja mi salelengon tu boru mo. Tangiang dohot balga ni holongmi, boi dapot nasi ni taneh rohaki. Hasangaponi dapot udo inang, las roham mekel ma ho ganjang ma umurmi. Dainang na uli lagu, inang na uli basa, na uli ate ma i holongmi inang. Ai dang na mora ho inang, manang maduma ho. Lau bohalmi, mokop boru mo. Alai, merparbue do upani loja mi. Inang, las ma rohami, las ma rohami, inang, inang na uli lagu. Ai, patamken. man kita piga-piga anak beru ndai. Wah, ya, man kita piga-piga anak beru ndai. Kalimbubu kami, Tarigan mergana. Acara enda langa usih man bandu jam tengku jam 1. Bicara man kita lebe maka terusken acara man bandu, gua nindu arih kam kerina. Bas kam lebe merandal. Ya, bas kam gia puang ni puang kami si ngalo ciken, si ngalo lemas. Jam tengku jam 1, acara langa usih man bandu, bicara man kita lebe. Gua kap ndu tuang merandal. Bas kam gia si ngalo, jangan, oh, iya. Si ngalo ciken. Acara langa enda seh man bandu. Mari, Boy, alo kependa mari, Po. Opo, alo kependa mari. Gelah siperangan me nandai kalimbubuta. Kita kerina sampati anak beru Tarigan. Kita kerina anak beru Tabar Malam. Siarak-araken bana. Sini perban kalimbubuta, mari. Iya, maka kena lame kare. So piring dan sebab nangka. Kita sekali man, kalimbubuta lebe. Duka dia man kita, mari. Arena, arena. Nakan lebe, nakan. Nakan lebe, maka boleh. Nakan ras beli siarak-araken man, bah. Ratur. Kalau ngomong iya, ini press singkat dia. Satu orang satu. Piring deh, pakai nama deh. Ada, saya telepon satu orang aja. Ada deh, memang piring masalah. Tanjung Barat baru 55, kalau sama orang ini paling 45. Simantang ndai, gua turun kena di Simantang. Aku ada bapa-bapaku ya. Nakan ndai, tole nari, nakan. Hiburan. Maka jadi pe lagu si kune. Uli Rem-rem. Eh, Bapak Ujung Jawa. Aku bagi kerja. PT Bintang Karo, bage pe ras CU, ras gereja. Adi lit kam je, mari reh kam ku jenda, man kam pe, kalimbubu kami, arenda kam tedis kerina, kam gia anak beru Perangin-angin, lebuhken ka teh lit teman meriah, si persada saja me bage. Kami enggo ngaloken pasu-pasu i bas Tuhan nari. E maka, jenda nakku meriah kal ukur kami, iya, iya. Ndai pagi-pagi enggo alokenndu pemasu-masun i bas Tuhan nari. Janah i bas kareben wari enda ka sidungi ka peradatenndu. Jenda nakku meriah ukur kami. Makana ja i bas perjabunndu, tetaplah pagi Tuhan Yesus ban jadi kepala i bas rumah tanggandu. Makana i ja gia kam pagi tading nakku, ntah Jakarta ka gia kam kari mulih, i jah pagi ku gereja kalah kam, tutuslah kam. Maka kuidah bas perlandekndu ndai duana kam nakku meriah kal ukurku. Makana tutuslah kam ku gereja gelah jadi pelayan kam. Sora kai nande duana mejile kal kuakap. Maka jenda man bandu Mama Iren pe, ja si perjabuken anakndu e, kami pe meriah ukur kami. Jenda pe megah kap kami, enggo banci dakndu anakndu galang. Lanai me nasuh-asuhenndu. Mama ge dagai, e maka man bandu kempu kami, ja kam Jakarta pagi nakku, inget pagi lalap mamakndu e ras bapandu. Mama ge ya. Tah seh kerja tahun kari, bereken penukur cimpana. Seh tahun baru, bereken ka penukur rotina. Maka meriah kapna, maka cawir ia metua. Maka man bandu pe, ribuna, sehat ka kam, ja ribuna ndai. Oh, iya, iya, kam pe sehat ribuna ras bulangna, perjabuken kempu kami enda. Maka man bandu Mama Josia pe, kam pe sehat kam permen bibina. Kami pe meriah ukur kami, ja banci bas sada wari enda dah kam, kam pe dah kami segar. Lang uga nge kari ateku, tapi jenda sigejapken kuasa Tuhan erdahin, banci kam bas paksa enda pe, banci kam pajek ngadapica kerina nterem jelma ndai bas wari enda. Yang tante dan om sampaikan, dan semua karena anugerah Tuhan. Ingat anugerah Tuhan itu, ya. Jadi hargai dan kerjakan yang terbaik untuk Tuhan. Jadilah keluarga yang takut Tuhan. Dan tante ingatkan buat Frida, kamu jadi penolong di tengah-tengah keluarga. Ingat tugasmu sebagai pendoa di tengah-tengah keluarga. Sayangi kedua keluarga, orang tua yang ada. Karena Tuhan katakan, berkat Tuhan, Tuhan curahkan waktu kita hormat dan taat sama orang tua, ya. Jadi selamat juga buat keluarga adik kami, Bapak Iren, Mama Iren, itu juga dengan Mama Jusia, ya. Enggo banci kita pulung i bas los kuta tena, dem alu kinijuah-juahen, la kurang sada kai pe. Kami pe mewakili teman sada dahin, PT Bintang Karo Persada, ngataken selamat man bandu teman kami, Jusia Pranata, bage pe ras agi kami, Rena. Jadi jenda nari, Jos, ya, erpengarapen kal kami teman-temanndu gelah sangap kal perjabunndu, jumpa kam dilaki anak diberu, kai pe pagi si dahikenndu, Dibatalah si masu-masusa, Jos. Jadi, mungkin enda pe kari mbue kal kade-kadenta si mbere pedah-pedah kerina. Jadi enda kuakap kari banci begikenndu, sabap engkai aku pe pengalaman pribadiku, kai pe si kataken kade-kadenta enda kari tuhu kerina, Jos. Bas perdalanen perjabunndu pagi, dalanindu pagi sada masalah, enda kap kata mama ndai mai, enda kap kata bengkila ndai mai pagi atendu. Jadi Jusia ras Elbrida beru Sinaga, selamat menempuh hidup baru. Jadiken Tuhan jadi penopang i bas keluarga kena, tetap andalken Tuhan, bage pe kakak ras keluarga kerina, Tuhan Dibata si masu-masu, Tuhan bereken umur si panjang, janah pe ke depanda tambah ergiah-giah ka kena ndahiken pendahin Dibata. Enda me kata i bas kami nari, totoken ka kami temanndu si langa, si enggo cukup umur untuk erjabu bage, gelahna kami pe menyusul. Bage. Enda me i bas kami nari, Tuhan Dibata si masu-masu, bujur. Man anak kami, sangap kam i bas manteki perjabunndu, ula kam rubat-rubat. Jadi man kam pe orang tua kedua belah pihak, kam pe sehat mejuah-juah, ersangapna kam, erdeherna rejekindu terus ku lebe enda. Jadi kami pe i bas pengurus CU nari, rikut pengurus bage pe ras pengawas, ngatakenca selamat menempuh hidup baru. Jadi i jenda lit nde luah kami, tandana kam dua kam anggota, lit baba kami nde dua lembut, enda kari alokenndu alu meriah ukur, janah enda labo lit ilebihi, labo lit ikurangi. Jadi kami pe labo gedang sangerana, bujur. Bage pe Komuda, bage pe CU Ulih Taras, bage pe PT Bintang Karo, jenda melala bujur kal ning kami man bandu, enggo sempatkenndu reh ku bas ingan enda guna ndungi peradaten anak kekelengen kami. Bage pe adina mulih kam kari ku inganndu sekalak-sekalak, Dibatalah si masu-masu kam kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, e man banta anak beru Tarigan ndai, buat luah e ndai. Lit buena cokong-cokong penampat kade-kadeta si nterem, lit buena 9.730.000. Enda serahken kami nandangi kam, enda ola bandu keri tambah pagi ban, menggau. Ini nakku ada ini tadi waktu kam nyanyi tadi, kalau di orang Karo kita bilang ini cokong-cokong. Ada banyak-banyaknya 9.730.000. Ini kam simpan nanti ya, jangan bikin habis. Kalau bisa tambah bikin ya. Nih kami serahkan sama kalian berdua ya. Mari, salami. Di enda plastikna, plastikna, brengker itu. Andu, si pemeren, si pariban, si pengalonndu kerina. Adi langa kam tedis, langa kami pang ngelebuhkenca. Bandu, ja enggo ras-ras kita ndungi peradaten anak kami enda. Mungkin melala nge kekurangen ibahan kami nandangi kam, sada enda ola tambah-tambah sangkut ukur. Baik, si baru sangerana, tambahi. Ya, em kata kami, melo kadu dalih, ndih. Pas pejabuken anak kekelengenta. Jadi pe man si erjabu, enda selamat menempuh hidup baru, selamat mendayung bahtera rumah tangga. Tetap endesken man Tuhan jabu si mbaru e, gelahna malem pagi atendu ndalani kegeluhenndu. Jenda man kam kerina senina kami Tarigan mergana, rikutken kaka kerina, si beru Purba kerina, enda sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina, tambah-tambah kerina rejekita. Endam kata bas kami nari biak seninandu, nterem kami jenda, enda perganci-ganci kami erbelas. Ya, apai nari kita si nambahisa. Sangap kam jabuken bana nakku, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Bujur. Tetap andalken Tuhan, bage bas kata pasu-pasu ndai, seia sekata, satu tujuan. E maka berkat e melimpah bereken Tuhan man bandu. Bage pe man bandu kakak kami Mak Jusia, tetap kam kuat, sehat, andalken Tuhan, gelahna berkat Tuhan tercurah bas keluargandu. Bage pe man kam senina kami, Bapak Yuli, kam pe selamat kam pejabuken anakta e. Endam kami tegun si pemeren, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Gua lah sama itu. Ndih. Jenda lebe itujuken kami, e makapken man kam, kakak kami, Mamak Jusia. Sehat kam, Nande Karo, pejabuken anakta e. Jadi ibu yang kuat. Takut akan Tuhan, erpengendes lalap man Tuhan. Sebab erpengendes kita man Tuhan, bagenda sikap kerina. E maka man anak kami pe, Bang Tua, Jusia, selamat nakku, i bas perjabunndu, i ja ndai enggo begikenndu kata Dibata. Pake kata Dibata e nakku bas keluargandu, takut akan Tuhan, ersada arihndu, i ja nina kata Dibata, ersada arihndu ku je maler rejeki e nina nakku. E maka, i jenda pe tanda kami ermeriah ukur, bibindu ndai kami kerina, lit luah kami amak nakku. Tanda kami meriah ukur kam pejabuken bana. E maka tutus kal atendu erjabu, i ja kami pagi reh ku rumahndu, timbangken amak enda bage pe sangkep geluhta kerina, mbaru pagi lalap man amak enda, je erbanca e maka kergegehna kena encari, jumpa bulan matawari. Selamat menempuh hidup baru. Tutus ate encari, kelengi jabundu. Aku pe lit sada pantun man bandu. Pinang kaca, pinang metua, sangap kam njabuken bana duana. Bujur. Dem alu meriah ukur. E maka man kam, teman kami, Nande Jusia, sangap kam pejabuken anakta e teman. Kai pe lo man ukuren, bagi kata si enggo arah lebe ndai, erpengendes saja kita man Tuhan. Lit nge kerina jalan keluar ibereken Tuhan. E maka man kam, anakku Jusia, ras permen kami si beru Sinaga, kelengi jabundu, kelengi senndu, gelah ertenah pagi kerina kade-kadeta e banci kam reh. Aku pe e ngenca belas-belasku, bujur. Sangap kam njabuken impal kami enda, sehat-sehat kam, sebab teh kami nge kam jadi nande, kam jadi bapa. Melala denga impal kami si langa erjabu, e maka pesehat-sehat bandu. Sangap kam encari, cawir kam metua. Man impalku ras seninaku Rena, selamat menempuh hidup baru, selamat memasuki ibadah yang paling panjang, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu, sangap kena njabuken bana, sehat-sehat kita kerina, bujur. Ya, man kita anak Tarigan, piga-piga kita, jenda kita, kena luah ndai. Halo, kan? Gelah dengan luahndu, lanjutken. Anak beru, tarikan. Ya, patamken sitik kal perkibot. Ya, nantang kerajaan alana. Patamken. Ya, asak sitik kal ya, gelah ola ngalak sakel. Ya, sentari rangkai kam kari buka kerina, erkiteken lalana acara, maka jaga buku tenang, aturken dulu kerina, aturken ribut. Ya, enggo ka banci kam kundul kerina. Ya, ja kam ndai anak beru perangin. Ue, arenda sala kam kerina. Ue, sekali siaturken kari kerna acara pengerana, bage siban. Oh, ue. Ue. Ue, kibul saja ban. Ai maka nandangi kam kerina kalimbubu kami, em kap si tergelar si ngalo bere-bere. Mari, reh kam ku jenda. Arenda kam. Enda man kam kalimbubu kami si ngalo bere-bere. Piga-piga dalanen kam bage pe ras si ngalo perninin, piga-piga dalanen kam je bage kam pe ras si ngalo perbibin. Jenda uga kin nge ndai ikataken anak kami ndai reh. Jadi enggo iserahken kaka jah nari man kami. Ai dungindu kerina dahin anakta e, kami sada pe labo lit reh. Bage pe ras si ngalo bere-bere pe jah nari kerina enggo ia ngata. E maka kamlah kari si ngatakenca man anak kami, Bandu la kari pedah-pedah nandangi anak kami ras bere-bere kami. Jadi enda man kam anak beru kami pe kari kerina. Ai atur-aturndu kari cakapndu man permenndu. Ula kam kari tading-tading. Jenda ai me cakap kami kerina Tambar Malem mergana. Ja kam nande kami ndai, ndi? Maka sikap uga maka metunggung bage si dalanken. Jadi man kam bapa kami ras nande kami, sangap kam i bas ndungi peradaten turang kami bas wari sendah, malem dingen meriah pe atendu ngaloken turang kami. Enggo tambah teman turang kami ergani-gani rumah bage. Jadi sehat mejuah-juah kam, ertambah-tambah rejekindu, malem pe atendu i bas jabundu, janah man kam turang kami, turang kami beru Sinaga, selamat menempuh hidup baru menurut adat kita Karo sama, Batak sama ya, cuma bedanya kita menortor. Jadi untuk kam turang kami, saling menghargai kam di dalam rumah tangga, biar saling mengerti supaya langgeng rumah tangga kalian sampai kakek nenek. Jumpa anak dilaki, anak diberu, man kam bebere kami, Josia, ajar-ajarindu turang kami, anakku. Memang bas jabu e kam ngubah tutur, langa di menurut tutur kita Karo minda dahndu buatndu mamindu ma bage. Mamandu ah ngaturna rimpal ku je. Saja bage jodohndu, bage si dalanken gelah sikap kerinana. Jadi Sepe, Nande Menase, keluarga kena kerina, ya bujur kataken kami man bandu. I jenda berekenndu kesempaten, kehormaten man kami si pemerenndu. E maka, pasu-pasu Tuhanlah kena pejabuken anak, ersadalah pagi arihna duana. Maka pasu-pasu Tuhan pencarin kena pe, terlebih man Josia ras kempu, ai kempu ningku, jenda labo min me? Ah? Anak. Oh, anak. Pasu-pasu Tuhanlah pencarin kena duana, anakku. Tetap Dibata inget kena, tetap kena ku gereja pagi jah. Gelah pasu-pasu Tuhan pagi pencarin kena, ya. Jumpa kena anak dilaki, anak diberu, em toto kami, nandendu. Menggau, bujur. Kam ku rumah kami, katakenndu, enggo ka tambah anak kami nindu, berarti enggo ka tambah si ngkelengi kam. Janah perbuatan baikndu e la pe arapkenndu mulih nge kari kerina ban Dibata. E maka sangap kam pejabuken kempu kami si beru Sinaga, panjang umur kam, sehat-sehat kam, kai pendahinndu ipasu-pasu Tuhan. Bage pe man kempu kami, selamat kam menempuh hidup baru. Tuhan yang memberkati keluarga yang baru ini. Aku pe labo beluh kal gedang ngerana, bujur Dibata si masu-masu kita kerina. Tambahi ka ndi Sibayak. Kam pejabuken bere-bere kami ai. Kami pe kalimbubundu Sinulingga mergana megang ukur kami. E maka sehat. Reh ka bagi sekali nari, mari ningka. Totoken ka kami pe kalimbubundu sehat, gelah terdahi kami bage. Oh, lit ka sangap mencari bage, lit sen kerina lengkap. Men kam pe, ya. Bere-bere kami, sangap kam erjabu. Enggo ka kami mamandu jenda, Josia. Bage pe bere-bere kami. Wati. Sehat ya, Bre. Langgang sampai kakek nenek tua. Kai si suraken mis pagi dat, pindo man Tuhan. Kami beluh gedang kel sangarana. Sehat ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bai pe si Papua, jaje ndai Papua, ndoh kak kerina reh anak kempu e me nakku, kesangap kal kam nakku. E maka man kam pe Mesera ka aku akap kelangku ning sekia ide, uleng anakku ka je. Bage me sendah, man kam lebe anak kami ras kela kami sangap kal kam nakku, pasu-pasu Dibata, bage pe ras kempu enggo tambah kerina kempu, gah nterem si ngkelengi kam nande Lingga me enggo. E maka kempu pe ndeher rejekina kai si dahikenna pagi Jakarta, pasu-pasu Dibata kerina gelah lalap kam pagi hubungina nakku. Gelah babana kal pagi man kami roti. Ayola kam keras ban, medate ban maka terkarat kami ninina. Lang lanai kesah kami kan karatsa, lanai lit ipen kami. E maka sangap kal kam sepe nakku ras kela. Sehat, ndeher rejekindu kempu pe kerina si e anak perana e, gelah seh ka sekolahna sehat ka ia anakku. Kami pe si barem ngenca ngerana, bujur. Tambah-tambah rejeki, cawir metua. Jadi man bandu pe bere-bere kami, aminna pe kam pagi Jakarta tading, ola kam lupa neleponisa mamakndu ras bapakndu. Ula keri ngenca sukses kam lanai ka ingetndu, melala jelma bage nakku, ya. Jadi kalaupun udah sukses, ingat terus sampai tua, ya. Jadi, aku pe si barem ngerana, nterem kami jenda peganci-ganci kami. Ndih. Alu la lit kekurangenna. Man bandu, nande Iren ras turangku sangap kena pejabuken bere-bere kami e. Ertambah-tambahna rejeki, ertambah-tambahna kesehaten, sangap kam mencari cawir kam metua. Man bandu bere-bere kami, nakku, bahasa Indonesia aja kubuat, yuk. Kam udah jadi beru Sinaga di Lingga Julu ini, jadi kam udah jadi keluarga besar di keluarga Sinaga. Kalau kam udah masuk keluarga Sinaga, nakku, kam datang ikuti peraturan keluarga Sinaga yang di sini. Jangan kam bawa peraturan dari keluargandu. Kalau kita berani masuk ke keluarga orang, harus kita mengikuti bagaimana peraturan di keluarga yang kita datangi, anakku, karena mamakndu sama bapakndu ini capek. Jadi, kecapeannya ini jangan kam sia-siakan. Kam ingatlah itu sampai, kayak mamandu bilang tadi, sampai kam tua. Ingatlah jasa mamak sama bapakndu. Udah pun kam besok pigi ke Jakarta, jangan kam lupa meneleponi mamak sama bapakndu. E maka, kalau semalam kalian udah pasu-pasu, nakku, Tuhanlah bikin jadi yang pertama di dalam keluargandu, ya, nakku. Udah pun kalian besok di perantauan, ingatlah selalu beribadah. Karena zaman sekarang, nakku, banyak cobaan-cobaan yang tidak bagus. Man bere-bere kami pe, si sekolah dengan nande Iren, seh sekolahna, seh bagi sura-surata. Sini, nakku, kukasih satu pantun untukndu, ya. Tapi pantunnya bahasa Karo, nggak apa-apa, ya kan? Tahu. Adi beluh kita muat benang, lawes kita kukan Dibata. Adi nggeluh senang ateta, erpengendeslah kita man Dibata. Susu tama ku gelas, nira tama ku buluh, sitik aku erbelas, ula tama ku pusuh. Bujur, sehat kita kerina. Mamina. I jenda ngerana kami lebe man beru kami si beru Lingga, si beru Sembiring ning kami, bage pe ras turangku, sangap kal kam i bas pejabuken bebere kami e beru edana. Malem kal atendu reh bebere kami ku tengah-tengah jabundu, enggo seh kal galangna. Jadi sada kemalemen ate kal man bandu, enggo empat anakndu i tengah-tengah jabundu, dua dilaki, dua diberu. Enda me sada kesangapen i bas kita, i bas doni enda. E maka malem atendu, sangap kam bas pejabuken bebere kami, ndeher rejekindu, ertambah-tambah pe kesehaten si ialokenndu i bas Dibata nari. rembuahna pagi wartol sinisuanndu, reh regana pagi pelelangken, mbuah pe terung beru edana. Enda me ning kami. Jadi man kam pe bebere kami si njabuken bana i bas wari sekalenda, i ja i bas perjabunndu, tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, kalimbubundu kerina nakku. Mungkin labo angkandu aku ngerana e, la angkana, ajari pak, kataken pagi Josia, bage nina bibi ah ndai, bage nindu ia nakku, ningku, ning kami sekali nari man kam, bebere kami, sangap kam bas perjabunndu, jumpa tuah kam radumken sangap. Kai ka, sangap ka kam pejabukenca bere-bere kami ai. E maka ernolih-nolih lalap sekalenda enggo telu kali aku ngerana. E gia ngerana pe aku la beluh, e gia tegun kualoken ateku. E maka man bandu kam kerina, Perangin-angin mergana, sehat kam kerina, sangap kam kerina, maka kempu enda pe meriah kal ukurna. Kami pe kalimbubundu, Ginting mergana, enda ngenca cakap bas kami nari, bujur. Kami ngerana emkap si ngalo perninin. Jadi, bujur kal ning kami man bandu, keluarga Perangin-angin mergana, Sinaga mergana, sada kepe arihndu kerina, banci petunggungken lago dahin bere-bere kami ras kempu kami. Jadi, jenda man bandu lebe man impal kami Sikia ras bere-bere kami Sepe, sangap kam pejabuken bere-bere kami e, tapi kempu kami e ning kami sekali. Sehat kam, jumpa rejeki, gelah banci kita rusur siajar-ajaren. Jadi enda kutujuken man bandu, kempu kami si dilaki ras si diberu. Kami nini bulangndu. Jadi, keleng ate jabundu, tutus ate erdahin, kelengi upah ncari. Jumpa kam anak dilaki, anak diberu. Bagem toto kami nini bulangndu. Jadi, Tuhan kena si masu-masu. Jadi, bagi kata si arah lebe ndai, kai pe keluhenta, endeskenlah man Tuhan. E nge maka banci si nampati kita. Jadi aku pe si bage ngenca beluh erbelas, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ndi protokol. Lanai man sekolahenken, nah, enggo galang. Jadi, i bas enda kita ndungi peradaten perjabunna bas sore enda, kami pe meriah ukur kami, jenari man bandu bebere kami si erjabu, keleng atendu jabundu. Ning kami sitik man Josia, bere-bere kami kang lalap. Josia ningen sekalak raja, nggo tehndu e. Raja Josia, sekalak pemimpin. E maka kam harus beluh mimpin jabundu, terutama lebe. Keleng ate jabu. Ula pagi sia-siaken gelarndu e. Josia ningen Raja Josia, sekalak pemimpin tengah-tengah bangsa Israel. Jadi, enda pagi inget lalap gelah keleng atendu jabundu, gelah ola pagi uga ngatakenca bas jabu lit lalap permasalahen timbul, banci ban litna sen pe banci turah masalah, ban la litna sen pe banci turah masalah, tapi inget gelarndu pagi lalap, aku kap sekalak pemimpin atendu, gelah banci pagi dame jabundu seh ujung geluhndu. Jenari ning kami man bandu, impal kami Hizkia ras turang kami Sepe, sangap kam pejabuken bebere kami e, reh sehatna kam jenda nari ku lebe. Wari enda pe tetap denga pajek cinder kita alu sehat ras mejuah-juah. Jenda man kam kaka nande Iren ras abang bapa Iren, sangap kita kak, sangap kita bang. Enggo reh anakta galang kel. E makana tetap kam ngataken bujur man Tuhan. E maka man kam anak kami, selamat menempuh hidup baru. Ence kam ka, buka bere-bere. Anak ka turun, anak. Ai, lo dalih ya. Bage ka tutur me bage nakku. E maka ersada arihndu. Ja pe kam kari ringan nakku, ku gereja kam. E maka man kam keluarga besar. Perangin-angin mergana, sehat mejuah-juah kena karina. Kami pe si barem ngerana ya, bujur. I bas kam pejabuken anakndu ntah pe kempundu. Jadi seterusna nandangi kami impal kami, Hiskia, bage pe nina turangku, tawa kakak turangku, tawa turangku. Ue, ola tawai, adi serius anak beruta ngerana, ola tawai. Nah. I bas kam pejabuken anak, enda pe tambah-tambah rejekindu, tambah-tambah kesehatenndu bereken Dibata, maka wari ku lebe enda pe, i bas permen kami si langa njabuken bana, banci pagi silaksanaken teriahen bagenda. Jadi, enda me lebe ning kami nandangi kam, kalimbubu kami Tambara mergana. Seterusna nandangi kam, kempu kami. Kempu, ning kami arah Tarigan mergana. Kalau dari Perangin-angin, kam udah permen kami, tapi bisa juga jadi kempu. Nah, jadi, di dalam rumah tangga tentu ada selalu rintangan. Kalau ada rintangan, jangan telpon mama, bapak ke kampung, minta bisa dapat bertahan sampai langgeng, sampai tua. Seterusnya, kalau kam nanti berumah tangga di luar tanah Karo ini, kemungkinan di tanah Jawa sana. Terus sana pun kam carilah orang tua. Kalau sama Josia hari itu di rumah udah kubilang, di tanah Jawa sana se-Jabodetabek, persatuan anak kuta Lingga Julu enggo lit. Enggo, Josia. Jadi, campur-campur kuban bahasana ya, kempu. Em kari nandendu bapandu i tanah perantauan. I bas kam ersada ras anak kuta Lingga Julu. Bage pe sebalikna, arah kempu enda adi lit ka persatuan Sinaga ras boru bere kerina, ikutindu ka. Lah alu bage, bagi kataku ndai, kegeluhenta i tanah perantauan, orang tuanta e lebe. Jadi, enda me ning kami sitik, i bas perjabunndu pe, bereken Dibata anak dilaki, anak diberu ku tengah-tengah jabundu, janah kai surakenndu seh kerina ibereken Dibata. Enda me ning kami sitik, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Janah sitik ndai kami enggo ngaloken sabe, jenda kari bereken kami penukur sekin nandangi kam kempu kami, enda kari alokenndu alu meriah ukur. Enda me ning kami sitik, apai kita si nambahisa. Sangap kam pejabuken turangku ningku bas paksa enda. Janah sangap sehat ras mejuah-juah man bandu pengantin duana, sangap ras mejuah-juah kena njabuken bana, seh bagi nisuraken Tuhan si masu-masu perjabun si mbaru enda. Janah man bandu kerina sukut Tambar Malem mergana, sangap ras mejuah-juah man bandu kerina. Bujur. Bage pe man permen kami, duana kena, sangap kena njabuken bana, Tuhan si masu-masu, bujur. Daku, panjanglah umurndu, gelah lit pagi si ngkelongi kami kerina. Enggo reh anakndu, enggo lit si man suruh-suruhenndu tambahna kami, enggo nterem kami kerina. E maka ku kalimbubu kami Perangin-angin mergana pe kerina, kataken kami bujur, sangap kena kerina, eda ras turang, panjang umur kena, gelah lit si ngajar-ajari kami anak beru kena, tatang-tatang kena kami. Jadi enda pe kutujuken man Jesia. Kami jenda bibindu nterem. Me enggo idahndu e Jesia, adi melala pagi senndu, tukor baju kami kerina. Jadi ku permen kami boru Sinaga pe, kam me kalak Batak arah Toba, situhuna keleng kal ateta erbibi, keleng ateta ragi, sampati pagi bibindu e nakku, keleng atendu. Me enggo nakku? bahasa Batak. Angkanndu denga bahasa Batak, bahasa Toba. Angkanndu? Ibotoh do kan? Au ma boru Sinaga asli ison itoni bapa ton. Holong roham marsimatua, holong roham marbapa dohot maromak. Molo godang pancarianmu, ingot inang simatuam, ingat bapa dohot omak. Unga anggi, au si Bareng ngerana. Anak beru Tarigan. Anak beru Tarigan ndai merapat kam ku jenda ya. Gelah buat dulu, ah. Nganggo kam jai. Jai mbare geluh ai kam ku jai kam ku. Gelah kam foto lebai. Kau. Kau, man bandu, anak beru Tarigan ndai buat. Adi lit denga kam bas sukut ndai, terusken ia. Oh ya, man bandu anak beru Tarigan ndai buat. Ayo maka manuk, manuk Raja Mulia. Aloken. Bereken sekaligus, gelah sekaligus kari bagi aloken kita rezekina. Ayo, bas kam si ngalo merenda duduk. Si ngalo perninin. Mereka nih, ngalo perninin. Ayo maka luah si ngalo perbibin, si ngalo perbibin. Luah si ngalo perbibin. Ayo maka didik kami luah pribadi, kam ka lebe si ngalo bere-bere. Bere kendo. si e, buat kena ka kampil, main dia ke ka biasana. Buat kampil, lah. Bage ka biasana. Asak kalimbubuta ya, asak. Asak sekali kalimbubuta, ya, kari. Surut ka kita, surut ka kam kalimbubu kami. Bages bandekna. Ai man bandu kam kalimbubu singalo bere-bere ndai ras perninin ndai asak ngebana kurung dua e. Asa. Ja kam ndai silih kami ndai, Bapa Kres. Terus ige kam kerina, daluken kami, puang kalimbubu kami si tergelar Singalo Ulu Emas, bage pe ras ciken. Jabu Kundul Purba, Purba Sembiring, Ginting, Bangun, Surbakti, arenda kam kerina. Arenda. Uga erbanca kam sehat bage saja badakku. Ue, la man tangkelen kai pe. Ertoto man Tuhan, kai ukurta gulut endesken man Tuhan, Ia nge lese pusuhta. Maka kam pe kempu ninina, adi enggo kam erjabu nakku, enggo nde kam ngaloken pemasu-masun bas Tuhan, kata Dibata, maka elah pake-pakendu bas jabundu. Maka la gia kam pagi jenda tading nakku, ingetndulah kami pe kerina itingndu mamandu, ni bulangndu, mamindu kerina nakku, kempu ninina duana kam ras si kempungku si diberu. Maka kam pe sehat terus nakku, teman andena, la man tangkelen kai pe, kai ukurta gulut endesken man Tuhan, Ia nge lese pusuhta. Maka sehat kam terus nakku. Maka kami pe kerina, bapandu, nandendu, turangndu, edandu kerina sehat kami kerina, adi kam pe sehat, ya. Mengelaku, aku pe adi enggo erjabu tutus ate erjabu, ola pe rubat-rubat nakku. Begikenndu ndai kata Dibata, maka ertoto kam usur man Tuhan, amin la pe kam pagi jenda tading. Maka Dibatalah pagi si masu-masu perjabunndu, maka ersada arih, ola kena pagi sitoganen, ola kam lupa kami kerina kita si pulung enda, nterem kal kita ndi pulung. Ai maka lit pagi senndu kelengi nakku, tah lit pagi tenah kami, adi la gia kam sempat bagi kata si ngerana si era lebe, lasindulah gia reh nina, adi ndauh lo keterdahi, menggo nakku kempu nina duana kam. Maka Tuhanlah si masu-masu perjabun kena, amin lit gia kai ukur kena ndele, guani nunde bas kena nde pasu-pasu ndai bali sehat, sakit, senang, susah, bage nina ndai, belasken kena nde duana dilaki diberu, ailah pake kena maka dame jabu kena nakku, kempu ninina, maka sehat gia kerina, Tuhan si masu-masu, sehat ta kerina ras kami pe kerina mamandu, mamindu ni bulangndu kerina ras kami ninindu kerina, ras mamindu kerina ras mamandu. Aku pe si barem ngerana bujur ras mejuah-juah ita kerina, Tuhan si masu-masu. Adi seh kari panggungndu ngerana kalimbubu kami nandangi kempunta si erjabu, berekenlah kari toto pasu-pasu, ula kami rawaindu kalimbubu kami. Adi lit salah kami, rumah kari katakenndu man kami, la kami kisat ajarkenndu. Bujur mejuah-juah kam kerina kalimbubu kami, bage pe man bandu kempu kami si erjabu. Adi enggo kam erjabu, nakku, kelengi rumah tanggandu. Ula kena rubat-rubat, nakku. Tutus atendu erdahin, Jusia. Keleng ate mamakndu e, nakku. Lang adi mamakndu e sada nande si megegeh. Nterem temana arih-arih, nakku. E maka kam Jusia sintua, kelengi bekasndu ncari, anakku, ula bagi anak perana. Adi gelgel ate-atendu, nakku, sekai pe senndu keribanndu, tapi mulai gundari nari terbeluh kam. Beluh kam e maka nusun senndu, nakku. Sebab Maka bage ningku, adi langa kam erjabu, memang tuhu tanggung jawab bebas. Tapi enda enggo bertanggung jawab, enggo kataken enggo ipakuken. Lanai berek kam bebas. Saja ngenca adi kukuri secara si perjabuken, Adi kataken enda nggo lit tanggungen. Kelengi upahndu ncari. Gelah ula pagi bas kiniperlun, enda mamak, enda bulang ribu nindu pagi, ai ntah labo pagi min pas. Saja ngenca adi enggo kam njabuken ku jabu beru Perangin-angin, jenda kam si ngumbuat ribu, si ngumban ribu e. Adi enggo pagi njabuken bana. Sada ngenca kukataken gelah ola pagi latih erukur. Lit pagi mencakapken bas jabu Perangin-angin. Kam la bali ikut campur. Lit pagi mencakapen bas jabu Tarigan, kempu ena la ikut campur, kataken pagi. La pagi meleket jabunta. Adi peuliken pe ita labo berek, perontangken gia ola. E bage ia. Ai jelas katangku e. Adi penguliken pe kita labo beluh, perontangken gia ola. Adi bage berngi mulih kam erdahin adi mata, marat matandu pangan pekpiki piring dua rumah. Ceda tukur ka ulihi, gelah ola ku jeman serem ercakap si la pas. Bage me bas jabu enda. E maka memaun lanai bo menter tetap aku. Keadaan kena bas bibik ndai. Kuakap darami pe doni enda. Ntah bo lulu lit bagi kami ateku. Jemak lebe corong enda, ya. Ula nasi pandang pujuten. Diam. Ula nasi pandang pujuten. Salah aku, Bapa. Salah aku, turang. Salah aku, ya, nandeku kerina. Salah aku, Bapa. Salah aku, Bapa. Kelengi pagi beru Perangin-angin e. Lang di kami ras dirimu itaki kami si la beluh orang tua. E maka perasaan arihta kerina. Aku si barem bujur. Abo ise pe si kenakenca adi kam ras baru ras seninandu. Emang rukur akap kerina anak kami. Adi kami bapandu senandu la tendu bage, Dibata pagi ngukum kam. Teklah kam e, adi kita kalak si erkiniteken, sehken kinitekenndu man Dibata, sehkenndu kekelengen man orang tua. Adi sempat bapandu rate mesui bandu ras nandendu, tek kami maka adi enggo kam ngaku selepak anakku, lanai ngentur si mehuli e. E maka man bandu kam anak kami beru Purba. Ras kerina kam Tarigan mergana, ras sada arih kam kerina nge kempu kami si erjabu e bage anak kami si beru Purba kerinana. Ula kam si panjang punjuten, meriah kap kami, natap kam kerina sada arihndu. Ntah lit akapndu salah kami, kami Purba mergana, kam Tarigan mergana. Ula kam tambah-tambah ukurndu, i ja bas kempu kami enggo jabuken bana duana, sada beraku Kuta Bodoh, sada i Lingga Julu enda. Nterik kam kami la payo kerina Purba mergana, ula tambah ukur maafkendu kami kerinana. Memang mamaun adi kita rukur enda, banci rempet-rempet la siangka, belaskenca kena kata si la mehuli nande kam. Nakku butet dua, adi kam ngau lepak lah nande bapakndu nakku, terusken si mehuli lah nandekenndu. Kami sebagai orang tua, la kami ngasup ngalo-ngalosi bage rupana nandangi kam kerina anak kami nakku. Ceda kal ate kami, bas kam la siangka senina e. Aku pe mama rukur aku, kuga nge kami enda Purba mergana enda ateku. Kam anak kami beru Purba, ersada arih kam erseninandu e. Kam pe kerina kami Purba mergana, ersada arih kam erseninandu. Tengndu labo ise pe si ngeranakenca e, maka sadalah kam kerinana. Sidah kuga i bas perdalanen kegeluhen enda, kita mama la sisadari kuga perbahanenta nandangi seninanta, orang tuanta. Kuakap tehndu sendiri kuga kerna hukum-hukum doni enda kerna jelma si la tek nandangi Dibata, la tek nandangi orang tua. Datken hukum karma kerina e, nakku. Tapi la kami ersumpah nandangi kam kerina anak kami. Bicara sumpah kami, seh kari hukumen man bandu kerina, maka dari keluar mehuli. Adi kami orang tuandu, tetap kami ertoto nandangi kam kerina anak kami. Gelah kam sangap sehat mejuah-juah kerina ras kempu kami kerinana. Bage me nak kempu Josia, ersada arih kam ras kempu e, ersada kam ras keleng ate nande noko, ya. Penjabuken impal kami e. Jenda nari ku pudi ertambah-tambahna kesehatenndu, tambah-tambahna rejekindu. Menggo bi, man impal kami pe Josia, selamat pal. Enggo kam jabuken bana. Tutus atendu njabuken bana pal, kelengi turang kami e. I ja pagi lit persoalen, ula kam mbiar-mbiar, bagi segelgel denga kita. Banci denga kami temanndu cerita. Menggo pal, aku pe si bage ngerana, bujur. Nah. Sehatenndu, tambah ka rejekindu. Gelahna banci pagi kami tami-tamindu lalap permenndu e. Man kam pe impal kami Josia, sangap kami pal njabuken bana ras turang kami e. Ula kam si rubat-rubat. Rubat pe kam pagi impal, ula kataken si la mehuli. Janah aku pe si bage ngerana, bujur. Jenda ngerana kami man bandu Mamak Josia, sangap kam i bas pejabuken kempu kami e, nakku. Sehat kam. Teh kami, kam sekalak nande si megegeh. Sebab i ja kitik-kitikna nari, empat anakndu dilaki, sekolahkenndu kerina. E sada pernanden si kuat e, si luar biasa. E maka i bas erjabuna anak sintua e, sehat kam, telu nari man pekenanndu, lebih ka pagi si ban riahna bagi si bage ndai. E makana sehat kam, mulai gundari nari jumpa rejeki kam. Kai pe pagi suankenndu, ipasu-pasu Dibata, buat Tuhan berhasil, buat Tuhan beruntung. E makana man bandu pe kempu kami Josia, keleng atendu jabundu, nakku. Keleng ka atendu mamakndu. Adina engkelengi mamak ai, labo harus bereken sen maka ate keleng. Adi begi kami pagi damai rumah tanggandu, la kam rubat-rubat, ai enggo engkelengi orang tua ai. E maka keleng ate jabu, keleng ate pendahin, pepulung sen. Ula bagi anak-anak si deban, sebab kam kitik-kitikna nari anak si mehuli. Idah kami uga kelakuanndu, kam sekalak pelayan Tuhan, ai babandu pagi ku Jakarta. Jah pagi melayani ka kam, gelahna kai ka pe dahinndu jah, labo buat galangna usahata, pendahinta, kitik pe pendahinta, adi Tuhan si masu-masu, berhasil, nakku. Jabuken bebere kami turang silih. Man kam bebere kami si jabuken bana, amin ja gia pagi kam tading, ula kam lupa ngkabari mamakndu ras bapakndu, ya. Cai kelengi pagi ulihndu ncari, tah gua gia pagi reh keluargata ndahi kam, mehuli pengalo-ngalo. Man kam pe Tarigan mergana, sada kerina arihndu. Man kam si jabuken bana, sangap jabuken bana, seh kerina sura-surandu, si bagi ukurndu. Aku pe lau geluh gedang sengerana, si barem, bujur. Tambarendu. Sehat mejuah-juah, tambah-tambah rejekindu. Man kempu pe, sangap kam njabuken bana. Tutus pagi ate erdahin, keleng ate orang tua. Man kempu si diberu pe, tarida ma ho haduan boru ni Batak, dengga-dengga ma ho marsimatua. Ase bege hami hadua baritam denggan i Jakarta. Jadi hami ompungmu. Mulak hadua ko ku huta, ase ibo ko haduan panuhur gula nami. Tangiang nami pe sehat-sehat, dapet rejeki, panjang umur, Debata mamasu-masu perkerajonmuna. Jadi man kaka pe ras senina turangku, adi lit kin si menukuren, labo menukuren kal mbages-mbages. Gundari kesehatan perlu. Ajari ia alu manjar-anjar, pasti pagi mehuli jadina ka. E maka aku pe labo beluh gedang kal ngerana, si barem, bujur. Bas kerja kempu kami, bas wari enda, tentu kami Saragih mergana. Nterem kal kami ndai reh saja, ketika kedauhen enggo mulih deba, jadi ning kami man bandu bebere kami Butet. Sangap kam i bas perjabuken kempu kami, bage pe kam kempu kami, tandaindu kami Saragih e, tentu adi aku pe la kurang tandai kam, maka nterem kami Saragih, tandaindu kami adi kam pe bas perantauan, maka ning kami puangndu, sangap kam bas pejabuken bana, jumpana anak dilaki, jumpana diberu, kelengi pencarinndu, jenari pe man bandu abang kami, Purba mergana ras kaka, sangap kam bas pejabuken kempu kami, kerna kita pe tetap sehat ras mejuah-juah, jadi nterem kami. Saragih mergana, pekaci-kaci kami erbelas, bujur. Bagi manusia nandai, aku kempu ena kerina tandai aku e. Bagelah pagi pemikirenndu kam kerina. Kam anak beru kami Tarigan mergana bage pe ras kempu. Gelah kai pagi sura-surandu, seh pagi kerina. Bage ning kami, kami kalimbubundu, puang kalimbubundu. E maka sehat mejuah-juah kam kerina, ndeher ka rejekindu. Jadi man kam impal kami, Purba mergana. Kam nge si beluhna, ula katakenndu kam la sangap. Adi ning kami, banci kataken Lingga Julu enda kam nge si sangapna. Engkai maka bage? Piga enggo kam sanga kukataken jenda? Piga dega kam lit anak Lingga Julu enda enggo rente? Berarti sangap maka banci kam sempat rente. Kuakap bage ia, maka ula dandu umpamana latih kal akapndu mikirisa. Maka jaga kesehatenndu pal. Kam nari ngenca kakap kami orang tua kami e. Ula kam si bangger-bangger bage pe ras kaka si beru Ginting. Emang begindu e ka? Ja pe kila dung bas tengah jabur ngata saja kam. Kami siap kira kalimbubundu Saragih mergana. Bage ninta? Danung mis ngersada kari cakap kami. Kami la erbual. Kami tangkas kata tangkas ukur saja kami kalimbubundu Saragih mergana. Jadi bage me ning kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina, Tuhan si masu-masu, kataku enda kata tambahen, ni tambahi sitik Bapa Tasya. Ya, kami Lingga nari enggo ersada arih kami, maka kami man bandu anak beru kami, anak beru menteri kami Tarigan mergana, ras turang kami si beru Purba, sangap kam turang i bas pejabuken bebere kami Tarigan mergana. Ertoto kita man Tuhan, gelah ja pe pagi bebere kami tading, Tuhan si masu-masu kerina pendahinna, jenari kam pe sehat, jumpa rejeki kam jenari ku lebe. Bagi kata bapa ndai, kami kerina kalimbubundu, Saragih mergana, la terjeng cakap kai pagi-pagi si la dung bas kam, enggo kami ndai ngaku kerina Saragih mergana. Jenari man bandu bengkila pe Purba mergana, sehat kam kila, kam nari nge si natang-natang kami kerina Saragih mergana, Lingga-Lingga Julu. Jadi bagem sehat kam bengkila ras bibi, malemlah ate bas kita ndungi perjabun impal kami Tarigan mergana. Tuhan si masu-masu mejuah-juah kita kerina. Bujur. I jabu si mbaru. Sukses kerina pendahinndu, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Bage pe man kakak beruku, semangat, sehat-sehat kam, jumpa kam rejeki. Beruku duana, Nande Leo, ersada arih kam, maka malem ate kami kalimbubundu natap-natapsa, bage pe ras turangku ras beru kami, rikut ras bere-bere kami si nterem kerina. Ersada arihndu kerina, anak beru kami si nterem. I bas kegeluhen enda lit harus sisurut. Curhat ndai bengkila erkiteken rindu ia kiniersada arihta. E maka ula si bahan-bahan ukurna kita. Jadi kami pe kalimbubundu em kerinduan kami. Pulung ersada arih kita kerina, malem kal ateta. Jadi man bibi ras bengkila, sehat-sehat kam duana, bibi kila. Maka tetap itatang-tatangndu kami kerina kalimbubundu. Jadi lit nde baba kami Luah enda ersada kami Ginting Saragih, Lingga ras Lingga Julu enda. Kami, eda kami, turang kami. Mungkin melala kesalahan iban kami, i bas kam, i bas erjabu kempundu, ntah beberendu. Kurang penungkuni kami nandangi kam, jenda mindo maaf kami man bandu. Nembah jari 10 kal kami nande bapa. Ajar-ajarindu kami. Bage pe man puang kalimbubu kami. Mama, mami, eda turang. Ajar si enggo ia katakenndu man kami, mama, mami, nande bapa turang eda. Enda pagi idalanken kami kai si katakenndu e. Bagem Josia, anakku. Nterem kalimbubuta e kerina pajek cinder, anakku, guna mereken kata pedah man bandu, anakku. Enda pagi ikutindu kerina, ras kai pagi dahin kalimbubuta e kerina si nterem e. Adi ertenah pagi kalimbubuta e, anakku. Rehlah kam pagi mejingkat kam, jingkatlah kam pagi ngasangken aku, adi aku, nakku, ndahiken kal dahin kalimbubuta e kerina. Kami awal, kami ka akhir, ndahiken dahin kalimbubuta e kerina, Josi. Usih pagi kami, nakku. E maka ningku man bandu, man kam pe, Wati. Kam sama Josia ini, nakku. Sama posisindu kalian berdua, nakku. Kam pun ditinggal bapak tiga kelas SD, Josia pun kelas 2 SD sudah ditinggal oleh bapak. Jadi saling pengertian kalian duanya, nakku, walaupun di tanah perantauan nanti. Saling pengertian kalian, nakku. Damai rumah tangga kalian nanti di sana. Baik-baik kalian di sana. Kalau ada masalah, selesaikan dengan baik, anakku. Jangan terus telepon nang boru kemari. Kalau bisa kalian selesaikan berdua, selesaikan, nakku. Kalau kalian baik-baik di sana, itu sudah surga bagi nang boru, ya. Baik-baik nanti kalian di sana, nakku. Kam jadi mama Josia ini, Josia ini jadi bapakndu nanti di sana, nakku, ya. Saling mengasihi, saling menghargai kalian nanti berdua di sana. Bagem kalimbubu kami, kata si ajarkenndu e kerina man kami ras kempundu e. Ngaku kami kalimbubu, ikutken kami pagi kerina. Anak beru Tarigan, piga-piga kita sekali buat kampil. Ya, man kam, kalimbubu kami, teruskenndu, ikutkenndu. anak beru Tarigan, ku jenda kita kerina. Mari enggo seh panggung man banta. Arah pasti datang silih berganti, tapi dengan kekuatan cinta dan saling kekuatan dan saling berpegang tangan pasti terlampaui. Badai datang dan berlalu, kalian masih senyum. Kalian cuman kalah dengan badai yang kalian ciptakan sendiri. Dari itu aku berpesan, jangan sekalipun berdusta kepada mempelai kalian. Karena dusta yang satu pasti akan disusul dengan dusta-dusta berikutnya. Dan dalam perjuangan kalian mengharungi kehidupan, jangan pernah berharap sekalipun ada bantuan dari orang lain, kecuali dari Yang Maha Kuasa. Terima kasih. Keleng-kelengen kam pagi. Gia kam Bogor tinggal, jangan nanti berkelahi ya. Kalau berkelahi, di rumah saja, jangan di luar. Ya, ya nang ya. Terus kasih mengasihi kalian, terus kasihin bibikndu ya. Kami pun ini semua, tahu kam banyak kami kumpul ini, nakku. Sampai sore, sampai malam ini pestandu. Siap kami melaksanakan semua adat pestandu ini. Biar tahu kam. Jangan kam gak serius kalau erdemu bayu. Tahu kam erdemu bayu? Pestandu ini, gitu maksudku, nakku. Makanya seriuslah kalau menjalin rumah tangga. Oke? Maka man kam pe turang kami, kerina ras mama kami, si nikelengi kami. I ja i bas kurang sikap gia akapndu perbahanen kami man bandu, enda ola sikitik-kitik ukur. Adi kitik gia ukurndu, ola sangkut-sangkut ukur. Adi sangkut gia ukurndu mama, mami, turang eda ning kami, nangkutken kinituah bayakta kerina, gelah sehat kita kerina. Aku la gedang ngerana si erbage tergerankan keretaindu. Bujur. Lenga bo kap kami ngalah. Sehat denga kami kerina. Terutama lebe enda man mami, nande si melias. Bagenda mami, sangap kam pejabuken impal kami enda. Jumpa rejekindu terus ku lebe. Sehat-sehat kam, gelah lit impal kami si telu kalak nari enda, lit pagi dahinna, ikut denga kam je si meliarna. Ula kari ikut kam hanya nonton. Em sura-sura kami kal nandangi kam utamana. Man kam impal kami, sendah impal endam wari si mbaru bas kam, jabu si mbaru. Megegeh kam cari makan. Enda pia persabahen lau tengguli, cuan ku juma menda cuan pencamen. Labo tersia toto kami enda kerina anak berundu si mehuli man bandu Tarigan mergana, uga pagi nisurandu bage pagi nidapetndu, terlebih man bandu kempu kami si njabuken bana bas wari sendah. Si barem katangku enda tambah kata tambahen, mejuah-juah kita kerina. Si barem. Man Tuhan, aminna pe enggo gelap wari enda, banci denga kita lit i bas sehat mejuah-juah. Enda ngerana kami, khususna man eda kami, bage pe ras turang kami, sangap kami bas pejabuken permen kami e. Sehat-sehat kam, erdeherna rejekindu. Tetaplah ersada arihndu kerina kalimbubu kami. Panjang umurlah kam kerina, sehat mejuah-juah, Tuhan memberkati. Bage pe man bandu. Malebei bujur ninta man Tuhan, i ja sepaksa berngi enda tetap denga kita arak-arakna sepaksa jam enda. Aku pe ngataken selamat kam njabuken bana turang sintua, gedang perjabunndu, kelengi pagi kakak ena turang. Ulanai kam bagi si gelgel e, i ja rusur kubegi kakak cerita bangku. Enda gundari arina banci berita si meriah ukurlah pagi si turiken kakak rusur. Kelengi pagi kakak e, Bang. Tutus dage kena njabuken bana, panjang perjabun kena, sesura-sura kena, kai si suraken kena duana, Tuhan si masu-masusa, janah keleng ate kena mama abang, kelengi kena ia, ula ban kena kitik ukurna, gelahna banci tetep ngasup ia ngarak-ngarak kita. Janah kam pe banci jadi abang ras kakak si jadi contoh man kami agi-agindu kerina. Aku pe si barang ngerana, bujur. Enggo teh tandaindu gua kita, nakku. Enggo tehndu gua cibalta, nakku. Adi kam pagi bas tanah perlajangan, nampilken bana turang bibina, gelah kam pagi sangap, nakku. Ula kal pagi kita merananken turang bibina, gelah sehat mamakndu e, nakku. Nterem denga agindu si mandungen, nakku. Langa erjabu, nakku, kam pagi jadi bapa, nakku. Enggo tehndu gua cibalta turang bibina, sangap kal kam pagi, nakku. Kuinget biringndu ndai ras bulangndu ndai, nakku. Meriah kal min ndai akapna adi je denga ia turang bibina. Ergani-gani kal kam mbarenda man bulangndu ndai ras biringndu ndai, nakku. Nandai beru Biring ras bapa Sembiring, bapa Tarigan mergana. Enggo erjabu turang si tua e, bapa. Gara-gara pertendindu nandai. Sangap kal kena, nakku, nakku, nakku. Kam pe, nakku, sehat kam eda, kai pe la man tangkelen ningku rusur eda. Sehat kam nandai, sehat kam e, nakku. Eda si nterem kerina, sangap kal kena pejabuken permen kami. Megem turang, latih gia kam ndu turang, Dibata si masu-masu turang. La terbalas kami kelatihenndu e turang, bujur turang, bujur turang. Ertoto kami, ndeher rejekindu turang, sangap kam turang, sehat kam turang. Bujur. E maka melala kal bujur kukataken man kam anak beru kami kerina, ersada kal arihndu ndungi dahin permenndu e. E maka ertoto kami kalimbubundu, kam pe sangap jumpa rejeki. Em toto kami kalimbubundu, bujur. man pandangen, gelah ula nakku terbaba-baba. Sikelengen rasa lalap kam sikelengen, si uga pana pe ras kal kam duana. Mari dage anakku, sidungi me enda arih-arihndu. Sada nakku kena duana, duana kena enggo jadi sada. Anakku si kukelengi, sedekah enda duana kam arih-arih. Sura-surandu tuhu erdemu bayu. Tegun sembuyak kalimbubuta, enggo itenahken anakku kade-kadenta. Enggo silatihi kerina anak berunta. Alo pagi sambung.